Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsani Musa bin Abdurrahman Al-Masruqi qala haddatsana Ja'far bin Aun qala haddatsana Hisam bin Sa'ad. Yang ketiga ya. Qala haddatsana Zaid bin Aslam an Atha bin Yasar an Nabi Sa'id Al-Khudri qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza kana nalikane ana apa yaumul kiamati dina kiamat. So nak dina kiamat. Nada mongko undang-undang sapa munadin, sapa tukang undang-undang. Wonten malaikat sing kan ngumumaken. Yen iku rupane pengumuman ala lital haqa kullu ummatin bima kana ta'bud. Ala ilingo lital haqa supaya metuki. Ala ilingo lital haqa supaya metuki sapa kullu ummatin saben-saben umat. Metuki bima kelawan sesembahan. Kanat kang ana sapa umat tu tak butuh nyembah sapa umat. Falaya kok mongko ora kari sapa ahadun suci kana kang ana sapa ahad ya butuh nyembah sapa ahad sonaman ing berhala. Wala wasananan ora ing reca, waton iki mau berhala reca sami. Wala suratan lan ora nyembah ing siji gambar. Ila dhabu kecuali padha budalan sapa kabeh. Kata ya tasakotu singgo padha gugur sapa kabeh binari ing dalam neraka. Mun akhire ceblok kabeh ning neraka. Waya kala nicek kari sapa man wong kana kang ana sapa man ya butuh nyembah sapa man Allah ing Allah wahdahu hale sijine Allah. Karek wong sing nyembah Allah tok, tapi min barin saking wong sing apik. Iku nak luwat susah niku barin, tapi wonten sing maca birin, tapi nak luwat susah niku barin. Anane aidal bari, wong sing duweni apik. Wa fajirin lan wong sing ladet. Wa gubbarati ahli kitab lan sisa-sisa ahli kitab. Sumatu radu mongko nuli den tampilno, den pentokno, den ketokno apa jahanam neraka jahanam. Kaanaha kaya sedurunge jahanam usarabun ku fatamorgana, bayangan sing cek fatamorgana. Kok apa cara mriki sarep? Apa iki mana iki? Ampun-ampun lho. Ampun-ampun. Baik. Yaktimu ingkang saling mangan apa ba'dua sebagane jahanam ba'don ing sebagian saking panase. Tumatut amangka nuli den undang sapa Yahudi wong Yahudi. Payu kalau mongko den ucapna lagu marang Yahudi apa ngene, "Makun tum tak budun, maing apa kuntum ana sira kabeh tak buduna nyembah sira kabeh." Kaya kulo namaka padha ngucap sapa Yahudi Uzair ibnu Wa, kita nyembah Uzair. Kaya kulo mongko dawuh sapa Allah kadzabtum, goro sira. Mata koda orang ngalap sapa Allah min sahibaten ing kanca wedok. Wala jinan Allah ora ngalap anak. Pama zaturidun, mongko kale kaya apa kowe karep. Kowe saiki karep apa? Kaya kulo namaka padha matur sapa Yahudi. Ae robana do pengiran kita. Go imna ngelak sapa kita utawa go makna ngelak sapa kita. Kaya kulo mongko dawuh sapa Allah, afala taridun. Boyo golek ngombe sira kabeh, nak ngelak yo golek ngombe. Tapi kaya dabu namung padha budalan sapa Yahudi. Hatta ya tasakotu sehingga gugur sapa Yahudi binari ing dalam neraka. Sing golek banyu kudu liwat napa? Neraka lah. Dire ceblok. Tumatut amang nuli den celuk sapa Anasara pira-pira Nasrani. Kaya kulo mongko den ucapno apa ngene, "Maza kuntum tak budun ke nyembah apa?" Kaya kul Al-Masih ibnu Wa. Kaya kulo mongko dawuh sapa Allah kadzabtum goro sira kabeh. Mata khoda orang ngalap sapa Allah min sahibatan ing kanca wedok wala jinan ora anak. Pama ada turidun, kaya kuluna Eropa dominan kita gemak nang ngelak sapa kita, iskina. Kula aturi nyirami panjenengan nak ing kita, kaya kulo moko dawuh sapa Allah afala taridun, mbok golek banyu sira kabeh. Kaya dabu namung budalan sapa Nasrani, kaya tata kotu namung gugur sapa Nasrani binari ing dalam neraka. Mon niku Yahudi Nasrani pun disebut ning neraka. Kaya kok mongko ijek kari sapa man wong kana kang ana sapa man ya bidu. Nyembah sapa man Allah ing Allah min baren sange wong sing apik. Baren aidal bari maksudnya. Wa fajirin lan wong sing ladet. Kala dawuh sapa rawi nggih. Utawi sapa Kanjeng Nabi, "Tsumma ya tabat dawu lana fi suratin." Nah, irungono tenan iki sing mulai urusan wong mukmin iki. Mukmin sing ladet, sing sedengan, sing bulet, sing setengah bulet, iki pun. Oh kan sing ora mukmin sing neraka kabeh, kare wong mukmin sing bulet, setengah bulet, sing apik, pokoke niki. Barang ngono sumaya tabadha mongko nuli muncul, mongko nuli menampakkan diri sapa Allah. Lana maring kita fi surate dalam siji bentuk, siji surah. Tapi ghairu surati ora kok surah Allah alati ya surah ra'ainahu kang ningali ingsun hu ing Allah fiya ing dalam surah awal maroten ing dalam kawitane tempo. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah ayuhan nas. He manusa. Lahikot wis nyusul sapa kul umatin saben-saben umat. Bima kelan perkara kanat kang ana sapa umat tak butuh nyembah sapa umat. Wa baqitum lan ijek sira kabeh antum ya sira kabeh. Wong-wong mau wis do anut pangerane. Kowe kok jedeng-jedeng ngene kene wopo?
Dadi iki tenan iki. Lha boten niki tak niki kitab iki ora ngarah sampean duwe, mulane tak fotokopi ke omah niki. Kitab niki niku Ummut Tafasir. Terus kula riyen niku nyongkone kula niku riyen tumbas kitab niki niku sause mbok kaji wonten Mekah. Tapi jebule kula niku wangsal. Wonten tiyang mbok mergo ra dhuwit mbok napa walhasil duwe kitab 14 jilid. Niku sekitar regane meh kali juta. Gus kitabku tuku aku ya ora iso maca, cangkemmu ora iso maca ora bokan ora Gus kudu dituku wah ya wis. Payah kok. Mboten keslop ben ora tani dhuwit jenengan ya aku bero kitabmu tapi gajare tep aku nggih mos kula untuk gajaran dhuwit lah ya. Niki tak warai carane ketemu pangeran. Dadi jemben niku wonten satu kenaipan gitu. Terus wong Nasrani pun marani sesembahane mlebu neraka. Wong Yahudi mun marani sesembahane mlebu napa? Neraka. Iki terus pangeran nggih pengumuman. Wong mukmin sing elek, sing ganteng, sing sedengan, sing apik. Kowe sik ning kene wopo kabeh anut pangeran, anut pangerane. Jadi kula ngenteni pangeran kula. Lha pas pangeran muncul saking gobloke muni nak ulah billah wapun. Lah aku kuwatir sampean ngono, mulane tak ulas saiki. Kula kuwatir pas pangeran muncul kowe muni napa nak ulah. Itu saking kurang ajar. Makanya ini penting, nyembah pangeran kudu kenal pangeran. Suatu saat, jadi kitab ini pun kalau umum nari ini, kitab ini kitab Tobari. Terus ketika Imam semua ahli tafsir itu sepakat Ummut Tafasir itu kitab Tobari, Ibnu Jarir atau Tobari. Itu beliau wafat sekitar 303 Hijriah. Jadi generasi ini pas bagi Imam itu Syafi'i. Anggaran kitab-kitab pun Ibnu Jarir, Imam Tobari di ngarang kitab. Itu beliau ngarang kitab ini itu sekitar 30 jilid. 30 jilid, nggih sak jilide sak foto-foto ngoten niku terus kiai-kiai arah-arahan maca terus tuku jalalan sing sak foto iku ora khatam paham. Kula niku alhamdulillah 30 jilid itu sudah saya acak yang saya anggap penting untuk umat saya bacakan. Nggih, kula niku syukur sekali kula niku nggih insyaallah kula rencanane nggih kula khatam nanti mboten khatam lah mun kula acak. Artosipun sing tak anggap penting yang enggak ada di kitab lain itu saya tulis termasuk niki. Terus nanti itu jeng ben jenengan nak tengoro romastar sebenarnya Allah itu sempat muncul. Cuma karena kita saking gobloknya, saking ora tau kenal pangeran, kenali duwe, kasus, macam-macam zaman pondok, BPKB, utang, pokoke ngono-ngono iku, wedokan, pangkat, ngamun, macam-macam. Lho wong melarat sing tukang lamun iki nyembah lamun jenenge paham? Nyembah usuk, reng, pokoke sing didelok nak bunyi kedap-kedip. Jadi jape sing nyembah duwe kena iku sedekah. Nyembah kelap-kelip malah nyembah apa? Sampai wiridan nasib. Jadi Allah itu sempat muncul sebenarnya. Cuma ketika muncul malah naiknya mulai menapa nak udu napa? Nak udu. Hei umat kabeh marani sesembahan kowe kok tengok-tengok ning kene golek sapa? Kula ngentosi Allah. Aku iku Allah. Malah mulai napa? Nak udu. Lha sampean disampek ngoten. Lah lucunya pangeran takok ngoten. Lah buka aku mau tenan kok lek tadi piye. Lha lucu to. Wah Imam Tobari ki goro-goro. Wong iki tenan, tak buka aku mau tenan terus kowe rompi ya, Jen. Pokoke kertas Gusti, kula niteni Allah tenan mbek boten. Lucu to. Dadi sampeyan kok Mustafa jawab pokoke kula niteni Gusti Allah tenan apa? Boten. Engko terus dites. Wah, kula jelas dulu. Ini medeni kok Mustafa ini angel. Angel. Masuk khusuk lah. Kau sing kenal pangeran wong alim ora ono ning Quran kenal pangeran wong khusuk ora ono dalile. Niku penting. Makanya Sayyidina Ali pernah ditanya sama seseorang. Ya Ali, orang sehebat engkau apa pernah melihat Allah? Jawab Sayyidina Ali enak. Kaifa a'budu man la a'rif? Bagaimana mungkin saya menyembah zat yang tidak saya kenali? Kaifa a'budu man la a'rif? Bagaimana mungkin saya menyembah zat yang tidak saya kenali? Itu tidak masuk akal. Jadi menurut Sayyidina Ali, orang menyembah Tuhan kok tidak kenal itu tidak masuk akal. Jadi seperti yang kita lakukan sekarang, itu cara Sayyidina Ali betul apa? Betul masuk akal. Misalnya begini, ini contoh paling mudah nih. Makanya yang orang hikam pernah bilang secara ekstrim, siapa yang tidak pernah mukasafah di dunia, itu ditakutkan suul khotimah. Karena dia kenalnya Tuhan itu nanti keliru. Pas orang-orang masar itu apa? Keliru. Yang Allah betulan dina'udzubillah, yang tidak Allah dikejar. Nah, itu ceritanya wong kafir ngoten. Terus Isa itu ngaku Tuhan, terus pangeran menciptakan satu malaikat yang persis Isa. Terus ini dinut. Bareng dinut mayune ning aran neraka. Akhirnya kecemplung napa? Neraka. Mungkin ujar ge ngoten. Mayu neraka akhirnya nyemplung blodro. Walhasil napa? Akhirnya pangeran nggih pengumuman,
yatabadawa. Hadis ini sudah saya cek, artinya sudah saya bandingkan di Muslim, di Bukhari, memang tidak ada masalah. Memang matanya yang beda, tapi intinya sama. Ini hadis ini sahih. Sudah saya cek secara akademik di beberapa hadis 6 itu yang jadi mutamatul hadis. Itu sahih. Ketika Allah muncul itu, para umat, orang-orang sudah mengikuti Tuhannya, lalu ngapain kamu masih di sini? Tahu nunggu Allah Tuhan kami. Ya. Saya ini Allah, jadi malah jawabin Allah. Terus pengiran tapi apian, ngerti nak goblok ya, jadi dimaafkan. Ya pengiran tak ada lucu. Apa kalau saya tuh, lalu kalau Allah betul muncul, apa kamu niteni jadi? Nggih Gusti, jadi pede jawabin apa? Nggih Gusti. Adiku monggo dipenggalih, jadi nanti sampean nggo persiapan nek orang-orang masar ku niteni piye supaya napa ora keblon. Malah penting aja nglakoni wae. Apa roe tamanita khoda ilahahu hawa. Jangan sampai menuhankan apa hawa nafsu. Misalnya menuhankan duit, pangkat, popularitas, termasuk menuhanno aras-arasen. Iku yo penyakite wong melarat itu aras-arasen. Penyakite wong sugih seneng duit. Nah, jabat seneng napa? Pangkat. Aras-arasen yo penyakit. Wong turu yo enak, nganggur yo napa? Benak. Ana jare kanca kula sing melarat, donya ku curang. Foto-foto turu esuk nang sugih darah di nganggur. Lah bedane apa? Lah dhekne turu tapi tokone buka. Lah aku turu tenan ora ono dibuka. Asline donya ku curang. Foto-foto turu sing sugih dihukumi ra nganggur, aku dihukumi nganggur. Niku jare nang sugih turu tokone napa? Buka. Jadi agak nganggur. Aku turu nganggur tenan. Ora ono sing buka. Ora ono napa? Buka. Mboten iki tenan ya. Kalau juga mau setting cerita. Walhasil terus Allah masih tanya, masih baik. Apa kalau saya sebagai Allah memunculkan satu ayat, terus kamu kenal? Kata mereka, ya Gusti kenal. Wong munafik ngaku. Saya di dunia meskipun munafik, sesembahanku pangeran. Allah, pangeran ngetes. Ya sudah, kalau gitu kamu sujud. Wah, niku pas sujud niku kaku, awake niku topan wahidan niku kados blabak sing tunggal. Itu labil sekali ketika dia sujud malah geblak. Makanya Imam Tobari sebagai ulama tafsir dia nafsirkan ini di ayat ketika mereka disuruh sujud wa yutauna ila sujudi fala yastati'un khasyiatan absaruhum tarhaquhum napa lillah. Jadi waqad kan yutauna ila sujudi wa hum salimun. Fadzarni wa may yukadzibu bi hadzal hadis. Bersamaan ngertos maknane Quran. Memang dari awal Quran ngendikan fadzarni wa may yukadzibu bi hadzal. Dadi malaikat kon mirip kabeh. Ya malaikat mirip kabeh itu urusanku pribadi ya. Mulai paling ngeri mergo ngadepi pengiran langsung. Fadzarni mongko ninggalo sira ni ingsun. Wa may yukadzibu bi hadzal hadis. Malaikat sing tukang ngisap, tukang nyatet saiki mirip kabeh iki urusanku mbek wong-wong ngaku mukmin tapi ora jelas. Bareng ketemu wong munafik, ketemu wong macam-macam. Aku iki Allah. Dia sempat kenal, orang munafik sempat kenal. Ya Gusti, Engkau Tuhan kami. Saya tidak percaya kalau kamu menyembah saya betulan. Mungkin Anda menyembah saya karena riya, karena basa-basi, karena rutinitas. Enggak Gusti, pangeran ngetes. Saya kita sujud nih. Orang sujud, tiap sujud itu geblak. Tiap sujud apa? Lagi disebut waqad kanu yatauna ila sujudi hum salimun. Ketika ning dunya kon sujud, dekne cek selamat ora sepenuh hati. Saya kon sujud gak gelem. Ya. Saya kon sujud apa? Gak gelem. Makanya ini dipakai nafsiri ayat tadi. Dipakai nafsiri ayat ketika mereka disuruh sujud wa yatauna ila sujudi fala yastati'un. Mereka tidak mau. Jadi ini nanti dipakai nafsiri ayat itu. Khasyiatan absaruhum tarhaquhum lillah. Ayo sudah pangeran terus gampang niteni nih. Berarti sujudnya ada murni, sulpo non rokok. Nah, makanya mumpung jenengan ini belum kena hisab. Tak warai ya. Carane sujud sing murni ora kok suwe-suwenan sujud badhe ngecap mboten. Gampang ya. Niku urusan suwe-suwenan kalian nganggo karpet nopo boten. Jadi niki manen cara nyanyian ku sujud suwi kok ora ngecap. Wah karpet ku halus dadi ora. Wah iku terus nakalan ukuran kok ngono iku ukuran opo. Ngeten kula warai. Kata sujud itu sebetulnya di Al-Qur'an itu digunakan berkali-kali dan inti maknanya itu ketundukan sama semua kersane Allah Subhanahu wa taala. Meskipun kersane Allah itu kadang tidak sesuai nafsu kita, tidak sesuai keinginan kita. Sujud yang kayak di sholat itu sudah sujud ritual mahdoh yang memenuhi aturan-aturan fisik. Itu beda dengan sujudnya hati yang tidak terkait dengan aturan-aturan fisik. Jadi misalnya gini, kalau contoh dari fikih dulu.
Kalau kita sholat, itu kata Rasulullah, umir tu an asjuda ala sab'ati argumen. Kita ini disuruh sujud, ada 7 anggota tubuh yang harus napa? Sujud. Ini ku al-jabha, wal yaden, wal rukbaten, wal qadamen. Ala sab'ati napa? Argumen. Gini mulai bathuk, 2 telapak kaki, dengkul kalih, kalian qadamen. Terus orang-orang fikih nambahi syarat sahnya ma'atahamulin yasirin. Agak ditekan. Ora kekuat, ora dipancat. Mulane nak kiai-kiai sing fanatik ngono. Sujude muridé kok sikile ku angga-angga duduk dipancat goblok. Mulane kiai-kiai pondok iku sajadahe cepet ngecap ning dengkul ambek napa? Sikil. Mergo syaratnya kudu napa? Dipancat. Oh, macam ya memang orang fikih itu nambahi syarat ma'atahamulin yasir, sedikit ditekan. Terus untuk jabha syaratnya tidak ada penghalang. Jadi misalnya langsung baduke kena nggon sujud. Ya, baduke harus kena nggon sujud. Cuma itu udah harus baduk semua. Potong kiai sing fanatik menmoto nganti ngeten mboten niku gak bisa berlebihan. Pokoke sujud lah ngene. Nah, kula ora fanatik kula nggih biasa mawon. Niku wis carane. Nah, ini yang secara fisik aturan fikih. Jadi itu 7 anggota itu harus napa? Sujud. Ma'ata hamulin yang ditekan. Tapi kemudian ada aturan-aturan secara rohani. Ini hubungannya jenengan dengan pangeran. Ini saya contohkan paling gampang. Ketika saya punya uang 1 miliar, atau saya punya anak yang saya cintai, atau punya istri yang saya cintai, atau punya jabatan yang saya cintai, saya itu tidak pernah janggal. Misalnya saya punya anak itu tidak pernah janggal. Kenapa saya punya anak? Saya ada ikut bikin jantungnya, bikin hatinya, bikin matanya. Kok tahu-tahu itu milik saya? Saya punya istri. Orang melok ngrumat mulai cilik, ora bisa ngatur jantungnya, ora melok ngatur pernapasane, paru-parune, ngerti-ngerti dikeloni, dabu, itu bojoku. Kita ini tidak pernah janggal ketika dikasih, ketika mempunyai, paham ya? Tapi ketika itu diambil Tuhan, anak kita diambil Tuhan, istri kita diambil Tuhan, harta diambil Tuhan. Kenapa ya Allah, engkau memberi musibah ke saya? Iku mesti pangeran janggal cek goblok, gue pas gue ra mbok takokno. Pasti lah mbok takokno, sama-sama janggal. Kalau kita fair sama-sama, coba apa alasan Anda punya? Apa kowe melok game mripate bojo, game mripate anak? Apa alasan Anda punya? Lah aku yakin mlebu swarga lewat paham saya ini. Mengenai gunane ulama ben nerangno detail. Lho kalau sama-sama janggal, kamu punya juga harus janggal. Apa alasan Anda punya coba? Apa kamu menciptakan jantung istri Anda? Anak Anda? Apa kamu menciptakan orang ini mencintai Anda? Sehingga kamu merasa punya. Tapi ketika hilang, kamu janggal. Ini bukan curang sini. Harusnya saat kita punya itu juga janggal. Kalau kowe fair ngakoni nek Allah sing duwe. Bojo mbok keloni paling banter umur 20 tahun. Iku anake wong. Yang mengatur sistem pernapasan, jantung dan semuanya pangeran. 20 tahun wae pangeran. Bareng diakatno kowe celek itu mbok aku wae. Bareng mbok aku wae mati mbok tuang isi. Kenapa Gusti kula sing untuk musibah orang lain tidak? Makanya Rasulullah itu hebat. Makanya wong sing roh nabi tenanan tetep ulama, orang khusus kamu ngandel dulu. Kok paham kok wis sama kira tak syafaati gak mesti swarga kuwi terus ngomong. Kowe ku mau urun khusus. Tapi gak tau mikir agama. Mun kula sering tanya ibu ning minyak kuwi tok ati tenan, kapan nih maksudnya. Tapi dene ape tobat gelem ngaji paham. Khusuk sing rutin Kak Mustofa gampang ngilang. Cara ora dibuat tes itu gampang napa? Hilang. Lho boten coba kalau sampean cara berpikir gitu. Makanya ketika Sayyid Ibrahim kabundut, Sayyid Ibrahim putrane Nabi kabundut, dan beberapa kali cucunya Nabi kabundut, itu Nabi ngendikane, ya beliau sebagai manusia nangis. Tapi Nabi ngendikan pertama yang didhawuhkan Nabi apa? Saya ini hafal persis hadisnya. Innalillahi ma'abuda, walahu ma'akbar. Ya pancen wae pangeran, awal-awale sing duwe pangeran. Saiki dijupuk pangeran. Karena Nabi sadar, Nabi ketika punya pun tahu kalau itu milik pangeran. Itu hebatnya seorang Nabi. Kalau Anda betul sujud untuk pangeran, pas punya aku juga harus janggal. Kali saya kok punya jantung Gusti. Lo coba sampai naik cuci darah. Lagi sadar fungsinya jantung. Jantung itu diumbah 4 jam. Nak ora wae melempok. Sekarang kita punya jantung biasa saja. Kita tidak bisa ngatur organ jantung kita, napas kita, paru-paru kita. Kamu tidak pernah janggal. Tapi ketika itu dikai penyakit, pangeran kejagal, kuna Gusti untuk musibah klotok liane boh. Berarti kamu belum sujud betul sama Allah. Nak kowe wis sujud tenan, nak kowe janggal ya janggal mempunyai. Jadi adil, pas duwe ya napa?
Gusti karepe jenengan piye lho? Kula niku ora melu game mripat kok game mripat. Lah iku apik. Paham nggih? Gusti karepe jenengan piye lho? Kula ora melu duwe jantung kok ujug-ujug duwe. Kula ya ora melu gawe, ora melu tuku kok ujug-ujug duwe. Karepe jenengan sepun. Lah nek kowe jagal ngono apik tenan. Ora kok pas ilang baru napa? Iku goblok urung sujud. Berarti urung napa? Mulane kowe sampeyan rawan geblak kok sujud. Lho kok tenan iki tenan tak warai. Lho kula tak bila-bilani tenan. Kulo niku mboten sombong. Kulo tumbas kitab niki niku teng Pasuruan niku saking angile golek. Wonten sing crita. Gus wonten Gus tiyang gadah kitab niku. Jenengan tumbas mawon. Bukan apa-apa, memang kitab ini menangga. Saya itu dulu ngira itu kalau pas saya ke Mekah, itu mau beli. Itu sudah saya siapkan uangnya. Ternyata Allah menghendaki lebih cepat. Lalah wong cerita. Mboten jarak cerita. Gus kulo niku di tafsir Tobari. Firasat kulo niku jenengan saged maca. Dadi yo ora firasat yo tenan. Canggung ngalim tenan barane napa firasat yo canggung melek. Walhasil sapi itu memang masalah gitu. Makanya kula latih sujud maknane ketundukan. Mulane ketika langit bumi itu digawe semastawa ila sama'i wa ya napa dukhonun faqala laha walil ardi ya tawan tawakarha qala ta'atena. Ketika pangeran gawe langit bumi dia mau ngene langit. Langit bumi ki arep aku pangeran nggih ngertos Gusti. Artine apa? Ya tetep kabeh-kabeh terserah jenengan ora terserah kula. Mulane ki kudu manut aku, sik nurut sik kepeksa. Tauan awakara kowe nurut aku sik nurut sukarela sik kepek. Dari langit ke bumi. Sukarela yo kalah, maksa kehendak ngene apa? Kalah. Mulane dari langit bumi Athena to. Kowe atok nurut kok Gusti padha ora iso nentang. Athena napa? Mulane kula mbek jenengan. Kowe kepengin sugih ora mesti keturutan. Nentang kersane pangeran ora mesti keturutan, atuk sujud wae. Atuk napa? Sujud. Ini penting kalau aturakan karena kita ini sudah lama sekali bodoh. Kenapa kalau kita kehilangan itu janggal? Sementara kalau mempunyai tidak, harusnya kamu canggih. Lo coba dalam hukum dunia untuk punya syaratnya apa? Kudu mergawe, tuku, dikasih orang, dapat hibah. Kita ini untuk punya di dunia itu repot. Tapi tahu-tahu kita punya jantung, punya paru-paru, punya sistem organ tubuh. Mbok akoni WM, kapan kamu punya itu? Kapan ke tuku ning pangeran? Kapan ke untuk pengumuman ke pangeran iku dihibahno kowe, dikekno kowe? Kapan? Kan enggak tahu. Di sertifikate jantung mbak betul. Di sertifikate paru-paru. Enak ngaku mbok WM. Bariku bareng ilang kowe protes pangeran mesti mulane aku maca hadis innalillahi ma aqada kula nu nangis. Berarti nabi tenan, hebat tenan. Kira ora paham maca ngono biasa ae. Mergo bingung maknane tok. Itu sujud. Itu hakikate napa? Mulane wong alim sing para pangeran iku misale Mustofa sujud ping pindho. Ambek kula mau sik akeh kula kan. Bodene salat pikir Ka'bah ping 1000. Ambek kula ora usah salat pikir apa sik mulya kula. Mergo dawuhe Nabi wong alim mikir sak jam luwih apik timbang ibadah wong bodho swidak taun. Paham? Padahal kula niku mikire ora trimo sak jam. Sedina 24 jam kula turu rata-rata 6 jam itu ndak mesti. Mau dipengno ibadah Mustofa gak kuati ngono. Karena kelebihannya orang alim itu tadi, dia kalau mikir tuh jitu, terus punya rumus pentingnya sujud. Wong kula niku wis wong alim nggih. Niku tiap duwe pemikiran ku syukur tenan mbek pangeran iya. Kenapa saya tidak pernah menanyakan Tuhan? Lho kowe nek duwe tanah itu janggal agak di sertifikat. Kowe di sepeda motor ya janggal agak duwe STN. Sekarang kamu punya jantung, punya paru-paru, enggak punya sertifikatnya. Kenapa tidak kamu cari di notarisnya Tuhan? Kamu tidak pernah minta kan kepastian itu milik kamu. Loh orang mesti WM orang ada bukti. Ini kok ketika hilang kamu tanya, kamu protes sama Allah. Utak kamu ning. Mulai saat ini sujud tenan kok ngomong. Kudu tunduk. Lho soal jalo ngemis donga ngemis manane paham napa? Lho iku ape? Sing elek kan protes, senang ngemis ape? Pangeran ape seneng dijaluki. Kados kula niku, kados kula nanti kiai. Ya nasib kula ora jelas gak apa-apa jaluk. Gusti kula kadang-kadang nyuwun sithik mon Gusti jelas sithik kok misale. Tapi saya tidak pernah, alhamdulillah saya itu tidak pernah. Dengan jelas nasib ning dunia orang. Kalau orang kepingin jadi orang bodoh. Kali nasib saya secara materi itu jelas. Paling banter umurku cek 40 tahun kan. Gue nak iso aja repot. Nah, itu lalu dongo bojo kula nganti wedi. Seneng lho Gusti jenenge mati. Ya ora seneng cuma ning dosa ora prospek. Ya ora seneng nganti seneng ati ya ora cuma ning dosa mboten apa prospek. Misalnya kumpul wong soleh ngene iki itu untungnya apa?
Kumpul wong dolim ora oleh, kumpul wong saleh ora jel. Untunge enak mati kumpul pangeran. Mulane jare Nabi pas awake kabudut ditugani Aisyah, ditugani Fatimah. Terus sama ada Sayyidina Ali, ada Said Fadl. Itu Nabi tanya gini sama Fatimah, "Ya Fatimah, andai kan kamu disuruh berteman sama Allah sama berteman kalian milih mana?" Ya tentu ya Rasulullah saya milih berteman Allah. Terus Nabi, saya juga demikian terus kabudut. Jadi itu ya memang orang-orang baik itu begitu. Namanya melarat-larat kan rawani mati tuh. Kalau melarat utangnya kayak kasusnya kayak tapi jenenge urip sumpah guys, masyaallah. Entah cara berpikir Anda entah kayak apa saya tidak tahu, tapi itu faktanya, paham? Mohon kalau baleni malih. Jadi makna sujud sebenarnya itu paling enggak tauhid kami itu benar. Bahwa jantung kita, istri kita, anak kita, pangkat kita semuanya wa Allah Ta'ala. Itu disebut ning Quran, walillahi mulkus samawati wal ardh. Kalau Allah sudah yang punya, kenapa ketika Allah ngambil kue terlalu berlebihan protes? Susah oleh loh, guys. Basaria, susah oleh. Sama seperti ketika Sayyid Ibrahim kabudut, kata Nabi, ini milik Allah. Sekarang Allah mengambil. Wa inna bika lamahjunun. Sungguh Ibrahim saya ini susah. Tapi meskipun saya susah, wala naqulu ila ma yarda rabbuna, tidak akan komentar, tidak akan ngomong kecuali sesuatu sing diridani pengen. Ngene iku, innalillahi ma akhadha wa lahu ma. Ya cara jawane iki innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Niki penting kula aturaken sebab sujud yang kayak kita di sholat itu tidak menyelamatkan kamu nanti di akhirat. Buktine wong munafik zaman ning donya sujud. Tapi ketika dites ning akhirat atau gak lo langsung masuk ini. Mergo sujud ya ora tok ati. Wong munafik ning donya ora napa sujud. Tapi nanti ketika dites di akhirat, sujudnya itu rai saya disebut waqad kan yut'auna ila sujudin. Ini nanti ketika dikokor sujud itu tidak mampu, fala yastati'u. Maka terus tidak mampu. Lainnya mulai saat ini latih, gitu. Kalau sampean sujud, ya meskipun sholat jamaah atau sholat sendiri, entah sekian detik, itu harus benar-benar pernah sujud. Wong Rasulullah nak muji sujud sampai ngeten. Nak cerita sahabat-sahabat, termasuk Mu'ad Abu Hurairah. Ya Mu'ad, kamu tahu apa pantangan Nabi neraka? Apa ya Rasulullah? La taqulu atsara sujud. Neraka itu rawani mangan, bekase napa? Sujud. Makanya pangeran nanti ngendikane pangeran teng surat Fatah astimahum fi wujuhim min asaris sujud. Jadi neraka asline pantangan, jenenge mangan wong sing tau sujud tenanan pantangan tenan. Jadi kudune sampean iku neraka ra doyan. Malane gampang sampean ngetes sampean, aku golek sampean kok ora ono. Neraka doyan warak bener sujude. Neraka doyan dadi sujude napa? Lha wis jelas dhewe Nabi neraka iku ra doyan jasad sing tau dienggo napa? Sujud. Mulane ke sujud kudu mulai rambut nganti ngisor kudu sujud kan. Ya minimal dilatih kayak saat tadi. Sampean makanya tafakkur saat dan orang alim itu kalau berpikir 1 jam itu lebih baik dibanding ibadah 3 tahun. Maksudnya pastikan bahwa semua milik kita milik Allah Subhanahu. Wong kula misalnya ape mati, misalnya kapan-kapan kula ape mati. Ora ngarah kula nangis misalnya Mustofa nangis ora ngarah. Karena ya gampang saja. Orang-orang alim itu rata-rata kalau mau mati itu guyon karena cara berpikir orang alim itu gampang. Saya punya doa yang dibaca oleh habib-habib yang alim-alim, yang para pengiran itu, ngomong ya Allah, engkau ini punya reputasi merawat saya zaman saya janin, zaman saya di kandungan ibu. Saya tidak bisa ikhtiar, tidak bisa ngatur makan saya, tidak bisa ngatur gizi saya, tidak bisa ngatur energi saya. So, saya baik-baik saja dalam kandungan ibu saya. Padahal pada karo wong kelem, ono air tuban, mbok kadang ngamuk, bedaki pitik, macam-macam betul. Kadang ngujar-ngujari wong ning pasar. Paham ya? Kita ini pernah hidup di dalam kandungan, punya nafas, butuh rezeki, butuh asupan gizi, butuh oksigen. Artinya Allah punya reputasi mengelola kita dengan keadaan begitu. Tentu engkau juga mampu mengelola kehidupan saya setelah saya di kuburan, karena itu tidak beda jauh dengan zaman saya di kandungan. Ini pikirannya orang alim. Jika orang terus bisa menganalogikan, mengkiaskan, ternyata Allah punya reputasi mengatur kehidupan dalam kuburan. Ini kuburan ini bohong ini. Malahnya pangeran ngendikan fi dzulumatin salas. Saya ini punya reputasi ngelola kamu, fi dzulumatin salas, dalam kegelapan yang 3. Lah iya toh, pertama wong sperma ning gegere bapake. Jika Mustofa ini wis gawa anak putune, gawa ngalor ngidul kudanan adol roti wis gawa ngalor ngidul. Itu Allah punya reputasi mengatur sistem ketahanan sperma ada di bapak. Mimpene sulti wat, bariku ditransfer rabi. Ning gone rahime ibu. Artinya dengan
reputasi sepanjang ini masa sekarang kamu meragukan reputasinya pangeran mau perkara saiki ape dipendem wah kuburan dhewean. Ambek sapa? Oh pangeran tersinggung. Cangkemmu lha kowe dhisik ambek sapa ngono paham. Blok-blok lha kowe dhisik enggak ambek to. Kowe ora usah takok ngono, iku ora mukmin jenenge paham ya. Nang takoki, "Mos, kowe sampeyan mati mbek sapa?" Ambek pangeran Gusti. Yo petise sapa? Lha iku pangeran saking dukane ning gone Quran. Azarni. Darni maknane aku gak ro dhewean. Pokoke pangeran wis ngendikan bazar niku serodok kudu ngamuk. Aku baro dhewean, malaikat tukang hisab barno aku mbek wong iki. Lah iku pangeran ngetes ngoten kok. Mustofa ki nek pancen ning donya sujud mbek aku, saiki tes kowe tak kon sujud. Ku nek iso sujud tenan swarga, nak geblak neraka. Wah. Mila dimut. Betul-betul. Lah cuma sing wong mukmin digeblak-geblak iku kok terus iku para nabi, para ulama, para wali dikek hak syafaat. Jadi para nabi, "Cung, sing tau ngaji kowe syafaati." Waduh. Lah iku ora gelem. Ora repot. Mboten iki tenan, iki ngaji tenan. Jadi memang kula niku krasa tenan. Sujud itu sesuatu yang mudah itulah dilatih. Saya itu sering berdoa sama doanya para wali-wali itu tidak doa minta tapi kayak tadi. Ya Allah, Engkau punya reputasi, ngatur rezeki saya zaman saya di kandungan ibu. Toh saya sudah bernapas, butuh gizi, butuh oksigen, butuh toh engkau juga bisa. Bahkan engkau punya reputasi menciptakan bapak kami Adam dari tanah yang mati. Jika kalau kita kembali ke tanah itu ya paling tidak kita ingat reputasi Tuhan menciptakan kita dari tanah, mengatur rezeki kita zaman di kandungan. Paling tidak Anda itu tidak janggal atas reputasi Tuhan nantinya mengelola kita setelah dikubur. Ojo sampai kaya wong kafir terus takok aidza mitna wa kunna turabau wa idzam. Nanti ojo sampai terlintas kejanggalan kaya wong kafir mosok wis lemah iso ditangek. No, paham ya? Lah carane ra jagal piye? Yo memori reputasi Tuhan di masa lalu eling. Paham ya? Lha iku sujud, ngene iku jenenge apa? Sujud. Dadi sak utekem, sak pikiranem, sak organ tubuh, sak sel-selem sujud. Makanya Nabi kalau ingin jadi orang baik kata Nabi nak donga awamaj'al fauqi nuran wa min wara'i nuran sampai wa fi asmi nuran wa fi mukhi nuran wa fi sa'ri nuran. Jadi yang punya nur kita ini ora kok kowe pas sujud kok. Rambut kita punya nur, otak kita punya nur, sumsum kita wa mukhi punya nur. Jadi kamane sak obah-obahe sarape penuh nur tauhid, nur sujud. Kan kula nak gejolokan mbek wong alim-alim, wong apit-apit rapati ngalim. Gus kula nu dalel 3 tahun. Tapi ngipi kula tetep wali jenengan ya karuan cangkemmu ngono mbok omongno. Saya itu punya teman dalail 3 tahun. Wah, kusuke sak boleh. Ini terakhir dalail sowan kula jarene. Kok potongane cek kalah begini. Karuan bekas. Karuan, barang karuan bukan. Itu dia tanya, sirinya apa? Ya sirinya aku ngalim, kok siri-sirinan, karuan, siri rahasia itu barang karuan mbok omongno. Ya karuan gawe Nabi nak nyingkire wong alim saja luwih apik timbang ibadah wong bodho swidak tahun. Apa kan lagi 3 tahun ya adoh. Suwi 3 tahun ora banding malah lagi apa? 3 tahun. Wah aku cangkemmu lho kok ngerti. Wong ngipi-ngipi dhewe kok saiki malah takok. Wong ke suwarine ora ngongkon om. Ya mesti terang api-apian masalah opo. Tapi ya jagal tak maki-maki lho. Karena orang alim itu kalau berpikir itu gitu. Berpikir itu tadi, misalnya sujud. Orang mengartikan sujud ya kayak kita sujud dalam sholat. Itu memang sudah bagus dibanding sing ora sujud. Tapi orang munafik itu pernah sujud kayak kita. Ini zaman Nabi, orang munafik yang sujud. Malah imamnya Kanjeng Nabi. Orang munafik nak sholat zaman itu imamnya sinten. Kanjeng Nabi, Radri Mustafa. Dene iku makmum mbek Kanjeng Nabi. Pas ihdinas siratal mustaqim dimaca Nabi. Wong munafik yo muni amin. Ayo oke. Tapi karena mental atine munafik botok, mbok ngamini dongane Nabi tetep ora aman. Mergo atine gak sujud. Paham ya? Wong munafik salate makmum Nabi. Berarti nek Nabi ndonga ihdinas siratal mustaqim wong munafik muni amin. Tapi tetep ngobot mergo atine ora sujud. Paham ya? Makanya nek sampean kepengen sujud bener, dimulai cara berpikir yang benar. Ya Allah, saya ini tidak pernah janggal. Kenapa saya istilahkan ini jantung saya, istri saya, anak saya, uang saya, harta saya. Toh saya tidak punya bukti punya.
Sertifikatnya jantung kamu tidak punya kan? STNK-nya juga tidak punya. Surat jalan ke keluyuran yang bumine pangeran apa nganggo trayek. Aku wong Rembang untuk Jogja penganggo trayek. Oh enak ya, keluyur tuh dindi. Itu kayak bobo ngaku Mustafa santriku kok enak. Sing gawe Mustafa sapa tak aku santriku. Lah Mustafa lah apa ngaku aku gurune. Aku ya ora ora padha. Padha ora jelas. Mana buktinya misalnya aku takok mana buktinya aku santriku. Ora dibuktine loh. Toh, kamu nyaman-nyaman saja dengan merasa punya. Tapi pas diambil bengok. Oke lah, susah itu boleh basariah. Tapi ini kalau terangkan. Man kalau nganti saat ini jadi ulama sering nangis. Kenapa teori sujud itu tidak dibesar-besarkan? Padahal inti hidup itu sujud. Siyamahum fi wujuhim min asari. Dan dawe Nabi jelas. Anar la takul atar sujud. Neraka itu pantangannya mau mangan asari. Jadi normalis sampean gak mlebu neraka. Apa nang ngatur kula? Wae normalis sampean gak mlebu neraka. Makanya Quran kalau muji-muji sujud tak ngamek. Astajidun. Mesti disebut dhisik wong-wong sing napa su. Ketika ana wong desa sowan Nabi ya Rasulullah saya ini ingin masuk surga. Jawabannya Nabi hanya satu. Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Bukan apa mlebu swarga bareng mbek aku. Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud sing akeh. Lah sujud salat 5 waktu ora ngakeh to. Tapi nek wis sujud kok wong alim per detik per menit sujud. Ya per detik per menit napa? Sujud. Yen aku kuat yo niru aku nek ora kuat yo kepengin niru. Tapi nek syafaat yo jajal sik lho wong ngel-ngel wong. Enak itu syafaat. Mboten aku ora suwe-suwe ra mentok Allah wis tak. Suwe ra mentok. Iya, suwe sakit. Tawane ngaji wis suwe, masih ora jelas. Ah, Abdul Qadir malah luwih mlete meneh. Mlaku-mlaku ana kuburan nangis. Dene jarene, "Kenapa iki nangis?" Jare, "Iya, wong iki disiksa aja." Bareng Abdul Qadir marani kuburane, "Ya Allah, ini pernah sowan saya. Kudu ora kena disiksa nate sowan kula." Terus langsung ra bengok-bengok. Dadi sekedar sowan Abdul Qadir. Tapi nek aku mau penahan sowan. Wah, wis mati aku mendapati Abdul Qadir gak. Mun kula Fatihah boten Abdul Qadir, wah kula boten saged kudu ngaji. Enak sowan wong alim digo sowan. Ono dolen. Wong alim ya tukang mulang, wong alim digo napa? Bangune tobit gambar wong. Ini penting kula aturaken. Jadi makna sujud itu ketundukan. Sebab itu langit bumi darani sujud. Srengenge maca posisine dhuwur nggih darani sujud. Rembulan senajan tone dhuwur darani sujud. Karena hakikat sujud itu ketundukan terhadap kersane Allah Subhanahu wa taala. Lah cuma ekspresi fisik misalnya kayak kita sholat itu ada aturan-aturan fisiknya itu tadi misalnya ada 7 anggota tubuh yang kita sujudkan. Tapi hakikat sujud itu lebih dari itu. Itu yang ritualnya. Ya, itu yang nopo. Makanya ketika Abu Bakar itu dikatakan Nabi Abdulun Nas. Itu banyak sahabat yang ibadahnya jauh di atas Abu Bakar. Masalah tahajudnya, qiyamul lailnya, puasanya. Ketika bertahun-tahun begitu tanya Nabi, "Ya Rasulullah, apa sekarang orang terbaik masih Abu Bakar? Ibadahnya sudah kalah dengan saya." Itu sahabat itu lucu-lucu kita kontok. Dari Nabi tidak. Kamu dan orang sedunia dengan imannya dibanding Abu Bakar itu masih menang Abu Bakar satu. Kenapa ya Rasulullah? Jadi mawakoro fi qalbi. Dia prinsip ketuhanannya sudah mantap. Jadi mawakoro napa? Fi qalbi. Jadi nyanyi aku mutus kabutan. Kadoan cara wong napa? Wong 3 tahun gak penyanyi. Tak omongi. Kudune ora 3 tahun dalah ilmu. Nak nyanyi aku suwidak tahun. Iku mau banding sak jam, banding pinten? Lho boten anjen tenan, nak ulama anjen mandi tenan. Mboten enten mandi. Saya hingga detik itu masih belajar ihya. Saya itu punya ihya entah berapa sampai lali. Sinaune khatam piro nganti lali. Saya akhir-akhir ini semenjak gak melarat teman-teman niku punya kitab pegangan itu minimal 3. Saya itu punya ihya itu yang dulu saya pakai pelajaran sampai rusak. Terus saya beli lagi cetakan DKI Darul Kutub Ilmiah. Kemarin itu ada edisi Ihya yang komentatornya itu para habaib. Termasuk Sayyid Abdul Al-Haddad, Rotibul Haddad itu yang ngarang napa Rotibul. Jadi saya itu punya Ihya itu yang disarai wong alim non Sayyid.
sing disarai alim sayyid, sampai sing disarai aktivis. Ngono kuwi bedane akeh. Saking seneng saya sama Imam Ghazali sampai wah kalau sampai ora kebayang. Sampean mikir ada dua mereka rugi barang entek cara waktune sampean. Nah ini bukan saya sombong ndak, biar sampean sadar kalau sudah merasa ulama, itu harus tanggung jawab di depan Allah. Dan daripada saya berpikir sendiri itu saya tidak yakin benar, saya ikut berpikir ala Imam Sinten Ghazali. Makanya dulu bapak saya itu ngijazah saya begini. Pak, kowe nak Fatihah kok niate mamang. Ya Allah, saya baca Fatihah, saya punya niat kayak niatnya Syekh Qadir Jilani. Saya baca Fatihah punya niat kayak niatnya Imam Ghazali. Ternyata Imam Ghazali itu juga meriang ngadepi pangeran. Ya Allah, saya Fatihah ini punya niat kayak niatnya Nabi Muhammad. Wah, itu orang. Jadi itu betul. Saya ini suka aku tua, aku sadar. Ternyata isi HDW juga berat. Ini bener Mbak Khalil Bangkalan. Dia ini sangat pede sebelum meriang. Ya karena orang mati. Ini cerita nyata. Mbak Khalil itu orang mati. Misalnya coba nak 20 tahun lagi SD sering mati misalnya. Sofa mati dulu kan Fuadin mati ayo keselen toh kaya. Ya iya to 30 tahun kan 10 tahun wis gentenan. Saya kan tak zian nili anake sunat kok nak mati lho mesti lah. Lha iya lho ora usah mati. Itu 10 tahun nak amen rutene ra napa? Engko nek umur swidak 70 iling-ilingan kancaku karek tira. Terus cerita putune, karek aku tok cung, karek mbah tok liyane wis do napa? Mati. Jadi Mbah Khalil Bangkalan itu ana murid-muridnya mati. Kalau Mustafa mati, Gagal Bino, Fatin kan keselen tuh. Jadi takziah. Ya mesti aku kesusu yo. Pokoknya nak takoki pangeran, takoki malaikat mungkar nakir muni rombongane Mbah Khalil. Kira ora jawab. Gitu. Mergo dhekne mau nalkin marab buka manabiuka wa madinuka. Itu kan yo jadi. Daripada kesuwen itu wis pokoke kandhani yo nak takoki mungkar nakir kira rombongane Mbah Khalil. Enggak misalnya nggone Fatin. Ya sing Mbah Khalil. Ya sing soibul bet kan mangkel ya. Iya karepe Mbak Khalil diundang tenan-tenan. Ya mau ngono tok. Nah ternyata suatu saat kan kon jawab ketua rombongan tuh. Pikirane wong akeh kok jawab Mbak Khalil tuh. Ternyata Mbak Khalil pas rumah ketemu kancane nek kanca kan gak wani guyon, Den. Jenengan kok pede, jenengan wani sangat bukan. Ya aku lah kan tadi ketua rombongan, aku jawab Nabi Muhammad. Aku lah kan tadi apa? Ketua rombongan. Ya, nak muka nangkir kan sini Muhammad meriang dah. Mungkala Abdul, kalah nopo. Ya gue disebut yaumana tukula unasim di imamihi. Jadi wong kabeh sampeyan dipanggil lu nganggo ketua rombongan. Kowe ora iso mus ketua ora iso abot. Ora level ora nopo. Mulane wong kon maca selawat maksude ben tetep duwe ketua rombongan. Muga selawatan ditampa Nabi dadi ana daftare. Ana napa? Sekali rasi tombol kan gak ada daftar. Mulane suatu saat itu ana wong lomo, ini kisah nyata. Ada seorang dan ini pas butuh ya, bukan bisnis. Saya ulang lagi ini pas butuh tidak bisnis. Ada seorang syarifah masih cucunya Nabi, dia itu kelaparan. Dia kelaparan walhasil dia itu minta sama seseorang. Ya fulan saya minta uang, saya ini sudah 3 hari tidak makan. Memang benar-benar dia kelaparan. Si fulan tadi menjawab, apa bukti bahwa Anda cucu Nabi? Kebetulan Syarifah ini lupa silsilah nasabnya. Ya saya tidak punya bukti, terus tidak dikasih. Orang ini terus, untungnya orang ini setengah kiai masih diingatkan Nabi. Suatu saat dia terus mimpi di Roro Mahsar. Orang sibuk kayak apa di Roro Mahsar. Terus dia ketemu sama Nabi. Ya Rasulullah, semua orang itu bingung minta syafaat engkau. Saya ini umatmu. Nabi jawab, apa buktinya? Dia bangun golek mergo. Nabi ya tanya, apa buktinya? Ini masih mendingan diperingatkan. Wah, apa kapok tenan den waduh. Nanti kita kira ono buktine lho, sak santriku. Kudu golek bukti Gusti. Kan saya kan ndak ngeluarkan sertifikat kan. Jadi kalau sujud Anda tidak diterima, artinya ra ditulis ning notaris Tuhan, paham nggih? Mulane syarat ibadah ditampa ana kira mangka tidin ya lamu nama taf alun. Kudu nganti ditulis. Jadi syarat ibadah ditampa kudu nganti ditulis. Aja sampai tulisannya sampean bulet-buletan setip-setipan. Lho nggih ngamal wong ngeten misale sampean saiki salat ikhlas. Bariku kecampuran riya mbek malaikat dibuset. Bar sedekah bariku ngundat-ngundat dibuset meneh. Bariku bar sedekah pamer dibuset meneh. Mulane disebut Quran la tusilu sedekahatikum bil manni wala. Iya ana catetane tapi catetan dihapus busok dicorek
Apa kan laporane ku tidak tetamu. Paham? Makanya pangeran sering ngendikan wala tubtilu amalakum. Ibadah itu juga batal loh. Misalnya sedekah batale bil manni balas. Begitu juga mulang, itu batale orang mudat-mudat. Mulanya termasuk sirine kena apa kalau ulama ra seneng diswani, ra seneng kenal. Ra kenal karena ora mudat-mudat. Jadi kabeh ulama distrik. Yang saya tiru dalam hal ini Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri itu ulama yang enggak mau kenal santrinya. Mulang ning didi tapi syaratnya suatu saat dia kecemplung sumur. Saya pengiran itu lucu. Ulama gede kok kecemplung apa? Oh, dan pengiran itu dua seni. Pulau ya separuh ada di Imam Sufyan Ats-Tsauri, tapi mungkin sampai 2/3%. Dan arah kenal kan gak kepen udah kenal orang udah piye. Gimana hidup kenal kalau saya elek-elek itu kenal gak Mustafa itu kadung itu takdir, napa? Takdir. Ayo bareng kecemplung sumur itu didelok wong akeh cek kaya pengumuman ngene kan sumur ning Arab itu ning itu teng Irak ya bae. Sufyan Ats-Tsauri ini guru Imam Malik termasuk tiang top. Imam Syafi'i di murid Imam Malik. Imam Malik punya guru Imam Malik. Imam Malik punya guru di atasnya lagi. Termasuk sinten Sufyan Ats-Tsauri itu populer sekali. Dan ini didelok wong akeh. Dia itu lama terkenal. Enggak ada hadis Bukhari Muslim yang tidak menyebut sinten Sufyan Ats-Tsauri. Ini ku cek ngumumno. Apa di antara kalian tuh mau nolong saya semua? Iya, ya Imam. Tapi hal minkum mayasmaul hadis. Apa di antara kalian pernah ngaji saya? Semuanya pernah. Kalau begitu saya tidak mau. Berkau khawatir tak ditulung aku jadi opai dia mulang nopo. Modal kalian dulu. Gue lah mau kira tahu ngaji dia udah kelan. Berkau tak kawasan gue tahu ngaji. Sampai sore melarati karuan. Lu wangelan, akhirnya ono sing mulo wayu golek liya desa ku wangelan. Kowe tau kenapa sobat boten ayo beneran. Mbak Sofyan wah kula blas ora tau kasih jenenge kan ora kenal. Berarti kan ngomong krono boyo krono pangeran ora kenal jenengan. Yo terus gelem. Tapi cara semana sampe dia urip tak gosok. Tapi sing golek tapi para Sufyan Ats-Tsauri jawab tanya. Tapi segala roti yang dikusat tidak jeneng. Kodoh ae. Tapi wis kabudut saiki dene swarga wis mbok. Tapi sampe nek ketemu tetep tak takokno. Lah Sufyan Ats-Tsauri dalam mazhab ini itu diikuti Imam Ghazali dalam kitab Minhajul Abidin. Ya, dalam kitab napa? Imam Ghazali itu mazhabnya Syafi'i, tapi dalam masalah murid dia ngikuti Sufyan Ats-Tsauri. Dan itu yang saya tiru. Cuma aku ya tepaan ana sing kenal Mustafa barang ini paksa. Ora dikongkon moro-moro. Jadi wis nasib padahal ora karepku. Iya karep beda iki. Sufyan Ats-Tsauri itu diikuti Imam Ghazali. Makanya di Minhajul Abidin itu Imam Ghazali menerangkan, jika Anda punya penyakit hasud sama orang mukmin karena kamu vonis medit atau kamu vonis apa, maka kuncinya satu, kamu jangan kenal. Misalnya ke Pak D, Pak Lek, konco, kowe nganti ngukumi medit karena apa? Karena kenal. Sampean tahu uangnya situ 1 miliar, tapi ngekek gue mau 5.000. Sampean tahu dia punya mobil 3, nyileh ora oleh. Kamu kenal karena kamu tomak. Karena kenal kamu tomak. Kalau tomak terus punya kriteria, nak gangge duwe akeh mbak arani medit, gak jadi mobil mbak arani medit, ketemu rata kok mbak arani angkuh. Padahal mungkin di Jakarta, di Surabaya, di Medan banyak orang lebih angkuh, lebih medit. Tapi karena kamu tidak kenal, tidak pernah menvonis kan? Karena tidak kenal. Makanya Sufyan Ats-Tsauri ketika dia tanya, kenapa Anda, kata Nabi kan orang disuruh banyak kenal orang, tapi engkau kok kebalikannya. Ya bergerak kenal terus kecewa, nak ditektir kenal ya Allah. Jadi kalau lebih sampai ini tektir, nak tektir lah, nak, maksudnya tektir kenal ini oleh. Makanya saya itu tidak mau, meskipun kalau kiai populer mau organisasi, nah, di organisasi orang hisape, berpaham gitu. Tapi nak tekir kan, mana hisap pangeran. Sing pulau pengen kenal Mustafa di sinten to Gusti. Karena kan nggak lewat organi. Makanya saya punya teori. Ini misalnya gelas, saya sering ditanya sama kiai-kiai di tempat. Gus, kenapa Anda jarang silaturahim buat nanti tindak? Juga gak seneng ono tamu. Gelas tuh kalau rawan bentetan, ya jangan jejer. Karena rawan bentetan. Sama seperti kita sebagai kiai, mungkin punya istiadat yang beda dengan kiai lain. Itu kalau sering ketemu malah rawan geser. Tapi kalau tidak pernah ketemu kan ya sudah. Lana amaluna walakum amal. Ya sudah. Makanya ini siri saya kenapa sama lu tuh banyak lu santri-santri sarang yang dulu ngaji saya itu kalau kolnya bapak itu minta undang sampai nangis.
Lagi Gus Khole Bazuber Khol Sarang jenengan ngundang Khole apa jenengan kok jenengan mboten ngundang. Gak dosa teko. Bukan apa-apa. Saya merasa ada siapa-siapa. Itu sampai nangis, semua suara saya tuh nangis. Bu, kalau nak Khole apa jenengan juga gak. Itu sampai orang setengah kali. Acaranya bareng noni Rembang, buatan dolan Gus mampir. Bukan apa-apa, ini sebetulnya ilmu ya. Ini memang kalau kita terlalu kenal mungkin banyak target. Ngaku murid kok gitu-gitu saja ruwet. Jadi kita juga punya trauma sama orang yang kuper, yang ra gelem kenalan, tapi juga punya trauma sama wong sing kenal terus diorganisasi, terus ngasih lo duit jadi pundi-pundi uang itu juga saya khawatir. Kira aku dewa takku, tapi sama tak didono. Biar kejanggalan sampean pada saya itu terjawab. Tak pikir sampean khusus nuzon, nah aku di alasan itu. Tapi kan tetep ora paham, kemudian ora tau mulang, ora tau sinau. Itu supaya sore wis gak mang keceplung sumur. Agar wong penulung cek. Hal minkum mayasmaul hadis minni. Apa di antara kalian pernah ada yang ngaji hadis sama saya? Ya siapa? Kuluna pernah. Kita semua Idan saya ada butuh. Mau tenang ditulung. Wah akhirnya mau tuh. Kulek nongong sih orang kenal akhirnya gelem. Mereka ora tau ngaji deh. Ya, tapi cara mengenai sebentar tak ono suara. Tapi sing goleki tetep santrine. Piye kira-kira jawab dhek ku piye? Paling ngene cangkem wae. Tapi terserah kon. Ya kan, ya kan gak mungkin apa Mustafa warga bukan. Kan diwara ulama-ulama ngoten. Lah apa gejolokan opo ulama ndak gejolokan opo. Totalan duit rapati di duit. Paling cocokan-cocokan ngoten niku. Itu Imam Ghazali ngikuti itu. Karena Imam Ghazali sadar di era beliau, Imam Ghazali lahir tahun 450. Kapudute 505 Hijriah. Nggih, kula baleni malih iki. Imam Ghazali lahir tahun 550, kapudute 505. Itu era-era orang-orang hebat. Itu wis ana drengki. Imam Ghazali pernah jadi rektor Nizamiyah. Itu diangkat oleh presiden namanya Nizamul Mulk. Itu sudah banyak yang drengki karena kumpul orang mesti dia difasilitasi namanya rektor. Di Baghdad itu dulu sudah masih. Dia akhirnya minggat, gowo timber tok dom jari, minggat ning Allah. Ya dia kalau ditanya, jenengan mulang ku ana manfaate akeh. Jabe dene ya tapi madharate akeh wong hasud wong drengki. Tapi jenengan kan manfaat. Nek aku ngrasa manfaat malah ra manfaat uga ilmuku pangeran. Aku ora ngrasa manfaat malah gak manfaat. Pokoke sing ngandani dibantah. Mungkin wis kenal pangeran dikandani. Akhirnya ditakok aku atir takok. Lah kok dibeto tiba. Mergo mingate mau tiba wis gem jahit. Betul gem jahit lho, gem. Mane kula nu tentas kula sing ngono ya gem tak kok Imam Ghazali. Kula nganti sakniki nak sarung kula sing bedan niku tak jahit ya. Kok sing kaitan go salat nganti saiki tak jahit. Kenapa betul timba? Mergo aku mulai pangeran, butuhku sowan niku pangeran mau salat tok. Salat itu butuhe banyu. Banyu kaitane mbek timba. Dadi aku nggo timba tok mergo butuhku ning alas mo. So kok betul dong, sarangku mau sitok, nak suwe tak jahit. Ya itu, minggat di hutan terus dia ngarang Ihya. Ngarang Ihya, ngarang Minhajul Abidin, semua kitabnya beliau itu dikarang di hutan. Tapi hebatnya beliau meskipun ngarangin di hutan, beliau tetap ngarang muamalah bil khalqi. Misalnya kalau sama istri baiknya kayak apa, nak ketemu santri kayak apa. Maksud dia ya bilang, tapi santri sing apik, sing alus, bojo sing alus. Saja dia ning alas, urusan mbek wong. Tapi dia tetap ngomong begitu. Ya kan lucu tuh. Nah, sebenarnya dia minggat di alas itu trauma. Ini kalau nanti cerita tentang mriki. Beliau sempat iktikaf di Masjid Aqsa. Tapi dia rektor populer sekali. Pas iktikaf di Masjid Aqsa, dia gak ada yang tahu kalau dia Imam Ghazali. Ya namanya wong soleh kan iktikaf itu di masjid. Kan orang ini klub, dia tetap di masjid. Kan gak mungkin dia ini nggon wisata. Bareng pas dia bebo melok ngaji, pokoknya kepen dadi wong awam. Ternyata si ustadznya yang mulang itu dia muni Qolal Ghazali. Sedikit nyebut Qolal apa? Itu Imam Ghazali ada di situ. Meriang deh. Wah, aku itikaf ning kene suwe-suwe konangan aku Imam Ghazali bar terus minggat lagi. Jadi dia minggat di hutan sebenarnya dari beberapa pilihan. Berkali-kali dia minggat di masjid. Ternyata guru-guru di situ pegangannya Qolal. Nang kula sak kula nate ngalami bolak-balik. Kula biasa nganti sak nitong pasar. Krani Ki Nur Salim lho sing alim jenenge Gus Ban. Jenengan kenal itu kok itu kula. Waduh. Wah, makane. Nggih ngertos sak ngene. Lah jenengan apa ada waktu? Jenengan kok aneh-aneh mboten urusan kula. Karena saya emang enggak pernah pidato, hingga detik ini enggak pernah pidato. Saya berkali-kali. Nganti saat ini sering kalau badhe teng sarang kan sering ngebis gitu, sering nggo mobil gitu sering. Pas ngebis sering diceritain.
Anak kula terus sekolah teng sarang pun alia. Ya, alhamdulillah pun ngalim dia meninggal. Padahal gurunya itu saya. Pas saya ke situ tuh mau mulang. Bareng pas jalan dia mau ke madrasah bareng belajar apa itu budi badine di madrasah. Bareng ketemu anak-anak itu nyucup kula. Masuk jenengan iki Gus Batu. Satu singkir. Wah, matane. Itu saat saya aja ngalamin gitu apalagi imam itu. Gus. Itu tidak ada yang kenal di Palestina. Semua kenal Kolal Ghazali, tidak tahu orangnya. Gak ngerti orangnya sedang itikaf. Ya wudhu, cara saya ya turun isor beduk lah kemulan terus ngerti. Wah, cara saya ini. Nah, ini hanya amar sepanjang ini. Oh, orangnya amar. Kowe ora bodoh, pancen bodoh tenan. Kulo nu de kanca niki kisahnya. Kulo nu de kanca niku mulai mondok niku puluhan tahun kalian kula. Ora alim, mergo senengane dukun. Beda senengane apa? Dukun. Orang alim, nanti saiki nyai orang alim, dhewe tetep orang alim. Iku tiap ana wong takon, sajane kula ya iso, tapi wedi riya dadi ben dijawab Gus Ba. Wong kula kurang ajar. Dianggap pertanyaan angel-angel dek neng. Sajane kula nggih saged, tapi timbang kula kuwatir riya, pamer kesane dijawab Gus Ba mawon. Lu nganti saiki citrane dadi ikhlas. Gara-gara oleh kurang ajar. Santri itu kuat, tapi di sana paling mau takrib. Menurut aku hukum bulat tidak itu raiso. Orang raiso sombongannya gak tuan aku. Nih Gus Badi tangklet. Jadi kulo lagi sakit tapi wedi nopo? Ria. Kurang ajar. Lah pada sak kelas yo wani mawon bae kulo. Wah, nganti saya. Sing salam tablek yo Dek, sing mulya yo Dek. Wani saiki mumate nang ngelem. Insyaallah tiang kok ikhlas ngoten Gus. Latiru. Kelas buamu. Buento sih. Jadi kita warai, kita bodoh kita ketemu bodoh dari saja ni kalau sakit. Tapi mesti pak. Semaan yang ngono kan misalnya rapatilanya. Kalau mau coba mas Dajud mawon. Mau semak wong bulat tenan banyak. Paham ya? Jadi ini kalau peringatan jenengan. Jadi nak sampean kenal tiang niati silaturahim. Silaturahim bagian dari sunnah Rasulillah. Tapi nak ra kenal wong niati ngilangi hasud drengki gedeng. Mergo wong drengki gedeng hasud mesti krana nah. Jadi agama itu senengane melihat dua sisi yang baik semua. Nak kenal niati silaturahim, nak ra kenal niati ngilangi sifat kebencian. Karena orang itu bisa benci, hasud, tomak kalau Nah ini Imam Syafi'i itu lucu. Saya berkali-kali punya kitab yang Durrus Syafi'i. Itu hanya nasihat-nasihatnya Imam Syafi'i. Unak nasihati dipek menangi dhewe. Mau rata-rata ulama iki kados kula ngenten. Iki cangkeme elek-elek tapi apik. Ana muridé cerita. Ya Imam Syafi'i, saya ini punya tonggo gedeng kula, sepundi? Man asa ilaika faqat atlaqaka. Wong eleki kowe malah enak to kowe bebas. Ora ngara utang kowe, misale kowe nggo mobil mbok selip yo pantes wong wonge ra seneng ku. Misale kowe digawe ra pokoke berkat yo pantes wong wonge ra seneng. Terus Imam Syafi'i nak ngomong penak. Saya tahu apa lafaznya. Man asa ilaika faqat atlaqaka. Wong elek mbek kowe iku merdekakno ku. Iya lah, misalnya kowe ketemu aku nggo mobil gak mbok deki ra pantes mosok mbek Gus Bak ra dideki. Misalnya aku masuk sepeda motor Mustafa Kuduana suka nyeben tetep tak deki to Mustafa makhluk iki aku kenal. Tapi nak Mustafa terkenal tukang ngrasani kula ngelek-ngelek kok selip mereka. Lagi Imam Syafi'i nang ketika ada sepeda. Man asa ilaika faqat atlaqaka wong ngeleki kowe malah kalau wong kiai hafal Quran atau kiai kan rata-rata ono sing gedeng malah penak to bebas jambatan teman. Nah, lah nek sing apik iku lho, sing apik iku ya dibagusi. Bagusi wong perintah Kanjeng. Kabeh sedanten ya apik kabeh, menyang pangeran gawe ku apik kabeh. Cuma kowe utekem iso nampa ta ora. Muridé nih antal imam jenengan imam tenan. Lah kula nganggo mantap sing ngoten niku pokoke enak. Hanya ditekdir kenal, misalnya kalau Mustafa kan ditekdir kenal, anggap aja silaturahim. Nah, sing ditekdir kenal ngilangno hisab. Karena kalau tidak kenal itu tidak ada tomak, tidak ada hasud, tidak ada memperbudak. Ini podo enak, pun aja itu jenenge sujud. Ini jenenge sujud. Tunduk ambek kabeh kersane pengen. Misalnya kita bojo sudah, ya enak. Kena arah harmonis pantas, mergo bojom ju. Bojom harmonis ora mbok lus-lus kan gak pantas. Mun bojo kula nganti saiki arep-arep kula ngamuk. Perkarane nggih ngoten. Kula jajal semua mu jenengan kepen mbok wales ora mbok wales. Malah enak ta, Mbak. Aku nak arep mbah yo terus pantes. Orang ngekek yo pantes. Wong ngomong ngekek wong ngamuk.
Jadi ajane gampang urip. Kowe terkenal di bojo judes, cara jarang goncekan, jarang harmoni, tangga maklumi. Mesti nyalano bojo, penak gitu bojo judes. Cara kowe rapati nafas kowe mesti wong nyalano bojo. Kowe di bojo ramah lupa nabian, kelaparan mesti wong nyalano kowe kabeh. Wong bojo apike ngono dibaro kelah. Jadi kan ono pas Imam Syafi'i judes yo oke. Apik yo. Kowe lama tenan. Aku lho cek eling kata-katane. Man asa ilaika faqat atlaqaka. Wong sing eleki kowe berarti bebasno. Bebas tenan. Wong tukang ngrasani kowe elek kowe ketemu ning jualan cek apa solid kan diame. Kono yo maklumi. Perkarane jen musuhe. Wah kowe damai. Aku lho duwe kata-kata Durrus Syafi'i. Terus Imam Syafi'i lucu nggih, Pak. Niki sing kanggo hafal Quran. Agar bunyi maca Quran ku khatam. Jadi lu hebat Imam Syafi'i di Gus Dur. Nah Gus Dur tak kok Gus, ada ini orang rasional kenapa kok sering ning kuburan? Tapi sama orang hidup ditipu melulu. Dari konconan wong urip dibodoni wae. Nah, orang mati kan sudah tidak bisa apa? Menipu. Iku yo nane Gus Dur. Jadi Gus kenapa sering ke kuburan? Habis dengan orang hidup sering apa? Ditipu. Nah Imam Syafi'i walian. Tiap malam tuh khatam Quran. Itu Imam Syafi'i sudah gitu itu masih kalah dengan Imam Bukhari. Imam Bukhari itu kalau pagi itu khatam sampai jam 4. Malamnya bayi khatam lagi sampai subuh. Jadi satu hari dua kan. Kalau ditanya kenapa Imam Syafi'i kok bisa khatam Quran tiap malam dan benar? Ya iya jagungan sampai wong sing tak senengi wae asik. Jagungan mbek manusa sing pinter wae asik. Pemenang iki jagungan mbek pangeran. Dimang jagungan mbek makhluk, aduk jagungan mbek napa? Pangeran. Jadi dia ya asik saja. Dan dia dengan penuh ta'adzuz. Ta'adzuz itu angkuh tapi benar. Kalau bahasa Arab itu ya kalau sombong itu takabur. Tapi kalau sombong tapi benar namanya ta'adzuz. Namanya ta'adzuz. Jadi kalau sombong benar namanya ta'adzuz. Dari Imam Syafi'i, "U'izu nafsi an ayatakallama bi makhlukin." Saya ini menghormati diri saya. Kalau saya bisa jagungan dengan Allah, ngapain jagungan sama makhluk? Jadi tiap ngaji kok eling penjagaan Mustafa. Makhluk enteng. Maca Quran meneh. Misale kangen bojo anak, makhluk terus no. Sampai dia ringan baca Quran khatam karena dia mikir daripada jagungan mbek makhluk ora jelas. Ada jagungan mbek sinten? Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulama dulu itu tertanam ini namanya mikir. Dia sudah tertanam mikir. Sama seperti Sayyid Zainal Abidin itu pernah dia sholat terus rumahnya itu roboh, kebakar. Ketika kebakar orang teriak-teriak, "Ya Sayyid Zainal Abidin, rumah Anda ini terbakar." Dia sholat asik. Sampai orang memadamkan api, bajunya mulai kena api itu dia masih sholat. Ketika ditanya, "Apa tadi Anda merasa ada api?" "Enggak, saya tidak merasa ada apa-apa." "Kenapa Anda tidak merasa apa-apa?" "Saya sedang asik dengan Tuhan." "Tapi tadi ada api, masih menakutkan murka Tuhan." "Aku kena geni paling mati, nak kena murkane pangeran." Gak barbar nganti dunia nopo. Itu orang dulu. Jadi orang-orang dulu itu memang wakorofikal di hatinya sudah tertanam begitu. Tidak sekedar sholat rutinitas. Tidak sekedar. Memang mereka sudah punya prinsip bahwa kebutuhannya kepada Allah itu hebat. Sampai Imam Syafi'i itu janggal. Wong kok asik jagoan mbek makhluk itu maunya apa? Itu dia asik tiap malam baca Quran khatam. Terus pagi biasanya orang mriki 7:30 baru ngajar. Ngajar sama muridnya namanya Imam Muzani, Imam Buaiti sama Imam Rafi. Kalau ngajar beliau Imam Rafi bagian nulis, terus Imam Buaiti itu teman berpikirnya. Sama Ahmad bin Hambal itu termasuk ngaji. Ya ngaji aja ditanya. Paham ya? Terus ini pentingnya mikir. Nah itu sujud namanya. Dia sudah tahu. Kan kita misalnya sampean takut pengiran iso jawab. Mesti nak salat piro? Napa susu 10 menit. Nah jagungan paling cepat. Setengah jam itu. Apa lebih asik kamu jagungan sama si A si B ketimbang sama saya? Kan iso jawab. Misalnya Allah tanya. Mesti nak salat pas kusuk pira menit? 10 menit. Tapi nak kowe jagungan mbek Fuadin paling cepat piro? Setengah jam. Apa betul Fuadin lebih penting ketimbang saya? Lebih asik ketimbang saya? Kowe nek iso jawab ketok kamu. Ndak bisa kan? Mulane kula paling pede ki pas ngaji, kan mulang pangeran, nerangno pangeran. Mulane kula ora ono sisape. Ini penting kula aturaken biar sampean itu tidak terjebak. Jadi ini masalah prinsipnya orang alim. Biar sampean tahu khas-khasnya orang alim. Banyak orang yang protes, Gus, kenapa jenengan kalau pas ngaji asik nak ditamoni ora asik? Cangkemmu ya beda, ngaji mesti bener kok. Nampa tamu ora mesti napa? Bener. Kecuali tamune itu ya itu tadi nak tepaan takdir ya enggak apa-apa.
Bab kula baleni malih. Ini penting kula aturaken. Jadi nak sampean ditegir kenal niati silaturahim. Nak ora kenal ngilangkan kebencian, ngilangkan tomak, ngilangkan peleceh. Terutama tomak, itu paling berat ngadepi wong. Kula sering berkali-kali bina santri-santri kula. Gus, nak kancanan wong sugih rawan tomak, nak kancanan wong ayu rawan syahwat. Iya kancanan wong larat lawan melecehkan. Lho nggih to, sampean ketemu wong ayu rawan salah, kuwatir syahwat, kuwatir selingkuh, kuwatir macam-macam. Kenal wong sugih rawan tomak, kenal wong elek padha wae rawan ngenyek. Elek untune metu kere. Padha wae ngenyek dosa. Utawa ketemu santri melarat rawan bobot budak. Amen dadi candu alam nganti rupane ra rupa wong. Kiyaine men ngongkon mergawe ngacono duwe. Lho tak dalemku ganteng-ganteng, sampe tak dalemku sing itu ya perkarane kula jarang ngongkon. Kula sering ngomong mbek bojo kula. Urip ning donya coba dari Quran liya bluakum. Kenal wong ayu rawan syahwat, kenal wong elek rawan ngenyek. Kenal wong sugih rawan tomak, kenal wong kere rawan melecehkan atau memperbudak. Sama ini jenis liya bluakum kabeh ku coba. Kenal pangeran kan rawan apa kan? Kan bener Imam Syafi'i, kalau saya bisa kenalan dengan Tuhan dan asik dengan Tuhan, ngapain asik dengan yang lain? Angger eling ngoten niku ape lainane Qur'ane ra sido. Diwaca meneng nganti khatam. Nah, sampeyan kan khatam perkara nganyahno kok nek semaan ben lancar iku perkara Nah, iku order urusan apa? Ya tapi luwe apik dibanding hafal Quran. Tapi ora level wis ulama ngoten-ngoten niku mboten. Lah mungkin kudu sepuro pangeran anane niku. Mun kula terusno ya. Wah, muga-muga ya anak sujud ora geblak wah bahaya tenan. Wah, pas ketemu golek ketemu pangeran, pas ketemu malam ini naudzubillah napa? Mingga bahaya. Faya qulu ayuhan nas lahiqat kullu umatin bima kana ta'bud wa baqitum antum. Fala yukallimuhu yawma idzin sapa ilal anbiya. Ora dawuh pangeran yawma idzin al anbiya. Faya quluna farokna nas fid dunya. Wa nahnu kunna ila subatihi. Farok namun misai kita farokonan nas. To farok namun misai kita ana sae manusa fid dunya ing dalem dunya. Wa nahnu te kita kunana kita ila subatihi maring ngancane manusa fa ing dalem dunya ahwaji kuwi butuh. Lahiqat wis metu sapa kulo umatin bima kana ta'bud. Lan iki Wanah nute kita nang tadiru ngenteni kita robana ing pengiran kita ala dikun anak but. Supaya kulo mongko dawuh sapa Allah ana rabbukum. Aku lho pengiranem sing mbok enteni. Supaya kulo nah mongko padha ngucap sapa mukmin sing kidul-kidul wong sing ora pahaman. Nauzubillahi napa? Sing karo lucu lho. Malah disampai masyaallah wis. Kulo moto hadis iki mriyang kan. Iki piye nak santri kudu ngene. Pas kangen pangeran pas ketemu malam ini napa? Nauzubillahi napa? Masyaallah. Kedunya ini yang dunia ingat subhanallah pas ketemu pangeran muni napa naudzubillahi napa saya kulo mengko dawuh sapa Allah taala ini hal benakum wa benawa ayatun ta'rifuna biya iki ape pangeran cek takok kowe be Allah cara ketemu iso niteni tapi jabe nek saya kulo nang ambe saged lah mau opo nyatane ora iso mau kan ra iso to tapi tetep saiki muni saya kulo nang apa nah fayuk syafu an sakin yauma yuksafu an saqi wa yat'auna ila sujudi fala yastad. Fa yuksafu maka den buka apa an saking saking satir saking hijab. Bareng hijabe dibuka terus kenal Allah tenan fa yakhiruna sujadan ajmaun. Wong mukmin iso sujud. Wala yaqalan ora kari sapa ahadun suci kana kang ana sapa ahad sajada sujud sapa ahad di dunya tapi oleh sujud sumatan krana pamer. Wala riya'an lan ora krana riya' wala nifakon. Wong sene donya sujude mok krana pamer riya munafik ila sara kecuali dadi pozoru gegere wong iku tepon dadi sak blabak wahidan kang siji kuwenceng gegere kulama arada ayat sudah qara ala qoba tiap ape sujud malah dikangkang malah terus geblak bareng geblak wis bukti sujud ra bener diangkut malaikat dijeblokno napa neraka kala woten iki tenan iku ora samriyang, kowe saiki sujude dibeneri. Urung maksudnya urung terlambat, paham ya. Iki isine biduan to ning donya to. Maksudnya iki ora maksa, urung napa? Tenang ae sampe mas dadani ora kok mriyang saiki. Mriyange sok ben ae saiki tenang ae. Ya ditata wae saiki sujude napa? Terus sumayur yarfa birona wa musiuna wa qad adana fi suratil latiran. Fayaqulu ana rabbukum fayaqulu na'am anta rabbuna salasa napa? Marot. Kalau waca sing alinea kedua sing niku sing seru-seru. Niki sing bakat. Haddatsana Abu Quraib qala haddatsana Abdurrahman al-Muharibi an Ismail bin Rafi al-Madani an Yazid bin Abi Ziyad an Rasulullah an Ansar an Abi Hurairah.
Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul qala yaqudu ngalap sapa Allah taala lil madzlum minaz zalim wong sing dizalimi dikai hak menuntut sing mendolimi kata idza lam yaqab tabiatin atin ka atin ja'ala wa malakan malaka surat uzair fatat qala fa ja'ala wa malakan ala surat isa fatat tabauna sura kemana ada munadin asmaul khalaika kulam faqala ala liyal haqqul umatin bi alihatihim wa ma kanu ya'buduna min dunillah fala yabqa ahadun kana ya'budu min dunillah syai'an illa musilahu alihatu binate semua jadi misalnya sing semua nang dhuwit yo dhuwit udah di pangeran sing seneng wong wedok sawangane dadi pangeran. Terus sing tahu disembah sing didewa-dewano ning donya, sumakodat hum ilan hatta idza lam yabqa ilal mukminun. Mok karek wong mukmin, fihim al munafiqun. Tapi sebagian wong mukmin ana sing mentale munafik. Qala ta'ala ayyuhan nas zahaban nas. He menungso kok ijek ning kene wae zahaban nas wong wis do mire. Ilhaku bi alihatikum wa ma kuntum ta'budun kono nyusul pangeran sing mbok sembah. Kaya kuluna wa malana ilahun illallah. Mboten Gusti kula ngenteni apa tok wong pangeran kula namung Allah wa ma kunna na'budu ilahan ghairahu kula namung nyembah jenengan. Wa Allah sabbatahum. Semaya kon misalnya. Alhiku bi aliyatikum pangeran gak ngakoni tapi. Jadi kowe ngeklaim nyembah Allah tapi Allah gak ngako. Wah ya repot tenan. Alhiku bi aliyatikum wa ma kunna kaya kul bal bainakum wa baina rabbikum min ayatin ta'rifunaha. Kowe roh misale pangeran muncul, tak kowe kenal kaya kuluna napa? Naam, gue kenal Gusti. Faya tajalla lahum mongko pangeran muncul lahum min azamati sange sifat ague maya arifunahu annahu rabb kaya khiruna lahu sujadan ala wujuhihim awang mukmin tenan iso sujud nganti sungkem ning pangeran tapi waya qau kullu munafikin ala qafahu wong munafik terjengkal aplang-aplang waya alwa aslabahum kasosa sil bakor kaya sungune sapi jadi gegere ku atos kerap kok sungune sapi naudzubillah min syarri napa Dipun nggih kula niku insyaallah nggih kula wingi men kodho kalian Masrum wis niki tak niati muludan ya tak niati muludan. Terus masalah sujud niku penting sangat. Quran berkali-kali ngendikan as-sajidun dimahum fi wujuhim min atharis sujud. Nabi zaman sugeng paling sering ngendikan ya Rasulullah saya ingin di surga sama engkau. Nabi jawabnya satu. Fa inni ala nafsika bi kasratis. Mulane ngaji niki diniati ikhlas. Kula niku ya sekolah nggih ngeten niki nganti kula mati nggih ngeten niki. Terus kula nak badhe ngaji teng pundi-pundi kula persiapno tenan jen materi saking ulama-ulama sing ikhlas. Kula berburu kitab kangge materi-materi ulama sing ikhlas. Mboten sekedar sinau memang saya jiwai. Memang karena masalah sekarang itu logika berpikir tentang ketuhanan itu kalah dengan materi. Misalnya protes kula. Gus, jenenge wong ra duwe dhuwit ya bingung. Jenenge wong ra duwe pangkat ya bingung. Wes aku menungso ra duwe dhuwit bingung wajar. Ora duwe pangkat bingung ya wajar, tapi kita mesti luwih bingung nek gak duwe pangeran. Paling gak kowe cara berpikir selalu bandingkan dengan pangeran. Misalnya ngaten, saya sekarang enggak punya uang, padahal besok bayar listrik. Saya sekarang enggak punya uang, padahal anak saya di rumah sakit. Dan saya dulu juga pernah ngalami berkali-kali gitu secara nyata. Itu tetap kita berpikir, ya Allah saya ini besok anak saya di rumah sakit, kok enggak punya uang untuk jemput. Oke lah kita bingung. Tapi tetap ngene. Lah iya, sesuk ora ijek sesuk. Kayak apa kalau sekarang saya tidak punya Tuhan, saya tidak punya harapan. Saya sekarang itu bisa nulung anakku sesuk, aku ijek duwe nafas. Nafas bergantung oksigen. Saya lebih butuh sekarang kepada Tuhan yang menyediakan oksigen dan kesehatan. Jika paling tidak kamu terlatih bahwa butuh kamu pada Tuhan itu halan sekarang sekarang. Begitu juga anak misalnya di rumah sakit 3 wulan 4 wulan go mari go ora kan tetap kebutuhannya kepada mari itu 2 wulan 3 wulan seminggu. Yang butuh sekarang juga adalah ridhane Allah, sepurane Allah, rahmate. Dan sekarang juga hebatnya Allah, toh itu ada. Saking rahmane Allah, toh itu ada. Sehingga semua yang kita alami gak nganggu syukur. Seperti saya sekarang, saya ini orang alim misalnya. Saya kadang ya khawatir, so anak saya itu kayak apa. Saya kadang ya khawatir, kok nang su'ul khotimah, kok bujuku nang su'ul. Kadang saya khawatir, tapi khawatir itu mesti saya buah. Gusti, su'ul khotimah itu somben, aku lo badhe mati. Tapi sekarang juga hubungan saya dengan jenengan itu jenengan welasi. Kalau sakit sholat, kalau sakit zakat, kalau sakit sedekah, saat ini sakit mulang. Jika was-wasul khotimah itu hilang, kelakuan setan. Ben aku ora syukur mbek pengen. Pasti begitu. Orang alim yang wali mesti begitu. Saya sebagai manusia kadang khawatir. Tak rewangi ini ngonang sul khotimah. Tapi saya akan tak lawan. Sul khotimah umpama iya rak sok mbek. Sekarang saya sama Allah. Rahmati Allah ono mulai saya bisa bernafas, bisa mulang, bisa sedekah, bisa macam-macam.
Nanti setan datang lagi. Tapi sok ben ngono iku nak kowe suul khotimah amale ora dicatet kabeh. Lebur kabeh. Sing ngomong kan kowe setan. Aku ora entuk kabar iku kok Allah kok. Ilang dah kasih tadi. Kowe kudu kali-kali setan ngomong ngono nabi ora nabi iku kabar setan sing kabar mesti bener Allah. Lah aku ora ngarep entuk kabar kok wong aku ora nabi. Paling ndak setan iso hilang karena kamu lawan itu ndak mes. Selama ini kita sering diintimidasi, malah kadang sebagian kiai sing berlebihan kula nu ora cocok. Wong amal kadang ora mesti husnul khotimah, direwang ibadah ratusan tahun kadang gak suul, kadang suul apa? Itu ndak penting, mun ngandel kula. Setiap detailnya amal mesti ana ganjarane. Fama ya'mal misqala dzarratin khairan ya. Amal cilik kaya apa tetep ana ganjarane. Ora ana suul khotimah. Suul khotimah ora usah kuwatir bisa ane setan. Mun ngandel kula. Soal kita sebagai manusia itu tidak yakin. Jangan-jangan aku pas mati kan pas dadi wong elek. Nak kowe iso kuwatir dadi wong elek, kowe iso berharap dadi wong apik karena potensinya sama. Tapi potensi sama ini bisa kamu unggulkan sing mesti dadi wong apik mergo berdasar sifat Rahman Rahime Allah. Ora kok malah sing potensi eleke mbok gedhe-gedhekno ambek kowe mamang rahmate iku jenenge nyek pangeran. Bismillah Al-Quran di bulan baleni tiap surat, kecuali surat Baroah. Artinya apa? Allah piyambak yang resmi, yang diumumkan sifat Rahman Rahim. Mana orang ulama sing bali lo Baroah lah maca Bismillah. Bismillah barang apik. Nah, akhirnya ulama ahli Qur'an bingung kan karena ulama sing bali lo itu perkarane urusan apik. Mergo ulama Qur'an sebenarnya itu khilaf. Ada yang mengatakan Bismillah enggak ditulis di Baroah bukan karena ayat Tusseh. Sama lihat di khilaf-khilaf ulama Qur'an. Karena dianggap bagian dari surat Anfal. Jadi sebenarnya enggak diikutkan Bismillah itu karena dianggap bagian dari tema Anfal. Jadi tidak semuanya berpendapat haram karena itu nazalat besar. Surat baru bangsa perang ora baru atok surat Ra'd ya perang. Surat liane ge muakes. Ya cuma wong ra maca kira usah maca ngono ae. Dibang mari geger. Kula lah ngerti takoki tiang-tiang sing alim-alim. Lah jenengan dhewe nek pasti man ora tomo. Yo wedi kuwe mergo kowe ora paham men tomo ngono apa. Dibang mbok ahmo atau ora mbok ahmo. Ya atau ngoten kes gak rame kes. Tapi sebetulnya itu biasa. Kula baleni malih iki. Kula derenge mriki iku madosi kitab niki. Saya ini sebagai akademisi cuma saya bandingkan ini di Bukhari di Muslim. Termasuk akhirnya saya kesulitan nyari padanan ini. Ternyata saya ketemu di kitab saya yang namanya kitab Majmu' di Muqaddimahnya. Saya nyari bab-bab ketika Imam Syafi'i mau kabundut itu di Majmu' juz 1 itu ada tarikh-tarikh Imam Malik sebelum kabundut, Imam Syafi'i sebelum apa? Itu saya sampai tulis bednya. Imam Syafi'i ketika mau kabundut itu lucu. Ternyata beliau hanya menghentikan itu. Dia punya syair gini, kalau apa lain? Ya Allah, kosa qalbi wa daqat madzaibi. Sekarang hatiku sudah tumpul. Otakku juga sudah tumpul. Semua ikhtiar sudah tumpul. Yang enggak tumpul cuma satu. Saya itu tahu bahwa engkau itu maha pemaaf. Terus bait keduanya, ta'azumani zambi, falamma qabiltu. Falamma qarantuhu. Sebetulnya saya ini merasa dosa saya juga banyak. Tapi seyakin-yakin saya bahwa dosa saya banyak. Tetap saya yakin bahwa ampunan engkau lebih banyak. Mboten ngarah dosa kula mbek ampunan jenengan kathah. Ampun dosa kula mboten ngarah terus. Sampai muridnya akhirnya sing teko mau nangis itu ora sida, mboten murke wae guyu-guyu. Kula nggih yakin Gusti dosa kula niku kathah. Tapi sak kata-kata itu dosa kula tetep roh cek akeh ngepurane. Terus air yang ketiga itu malah lucu. Fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Itu saya baca itu tuh nangis. Dan itu pasti saya lakukan. Saya sebelumnya sudah berpikir gitu. Cuma golek kanca kok ora entuk ngono, paham. Jadi ya kanca ini kan ora gunane maksudnya. Saya sebenarnya sudah lama berpikir gitu, tapi golek kanca kok ora entuk. Maksudnya kanca sing imam sing Bapak kan orang penting. Ternyata Imam Syafi'i itu persis. Saya itu dulu ya, Gusti Ade kan saya nanti di neraka. Misalnya gampangannya aku sebenarnya bun rokok Mustafa ya misalnya bun rokok. Itu Imam Syafi'i ternyata bayangkan gitu juga. Fa'in tantakim minni falastu bi'aisin. Andaikan nanti engkau menyiksa saya dan saya jelas-jelas di neraka, falastu bi'aisin. Saya tetap tidak putus asa. Wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Meskipun saya masuk neraka karena dosa saya. Itu saya dulu nyari teman yang ngomong gitu tuh nyari, ternyata ketemu saya tuh syukur. Sampai saya entah sudah berapa gara-gara nyukuri. Sampai istri saya bilang, Gus jenengan nak sinau kayak ABG. Untuk ngono kok seneng kowe ora ora karep. Aku untuk kanca anyar, maksudnya kanca dablek yang maksudnya kanca.
Artinya Imam Syafi'i itu cara berpikir sama seperti saya kan begini ya. Cara berpikir saya itu kan dulu gini. Akhirat meskipun neraka selamanya kan tidak bisa merubah Tuhan. Apa sih dikjayanya akhirat dikersane Allah? Akhirat kan tidak dikjaya kan? Yang dijaya tetap Allah. Akhirat tidak bisa merubah konstitusinya Allah. Artinya misalnya saya di neraka, tetap nggak bisa merubah sifat rahmannya Allah, tidak bisa merubah sifat pemaafnya. Makanya kata Imam Syafi'i, andai kan saya di neraka sekalipun ya Allah, saya tidak putus harap. Karena sifat neraka tidak bisa merubah sifat rahmannya Allah. Jadi Imam Syafi'i wa intan takim minni, meskipun engkau menyiksa saya dan saya masuk neraka, falas tubiai dan saya tidak akan pernah putus asa. Karena Allah tetap bisa merubah. Akhirat tidak bisa mendikte Allah. Aku disemu golek bola tapi ora entuk. Artinya saya ini ya merasa benar ya, cuma kok ora dibola imam. Tak golek ini isya ora ketemu. Maksudnya yang luwes vulgar. Rada ora sithik-sithik kaya Imam Syafi'i jelas. Imam Syafi'i jelas dia merebut fa intan takim minni. Nah, Abu Nawas kan ngomong tapi nyerempet-nyerempet tok. Gusti, misalnya kula mun sowan jenengan, wa intatrut terus kula ngetok-ngetok pintune jenengan, jebule jenengan tolak. Terus pamayar ham siwaka terus kula golek sinter Gusan bingung Abu Nawas lan pamayar ham napa? Siwaka. Wa intatrut pamayar ham siwaka kan isih golek. Imam Ghazali juga gitu. Gusti, misalnya ngamal kula nu duwe kitab khusus omongane wong sing meh kapundhut. Mulai Imam Ghazali, Imam Syafi'i nak ora tak kitab nomut. Golek ngomong kaliber sing ngadepi napa? Kematian. Imam Ghazali mau kapundhut sempat ya dia sholat subuh, sorene tuku kapan? Sorene tuku napa? Ditakoki ibadhe. Kak tuku kapan go apa? Ya kok mati sesuk, jadi tenang ya. Jadi kok mati napa? Wah, ora ngarep mati mos. Bareng dhewe bersalat subuh terus kondo adike. Ale kabil kapni. Nek kapan ku jupuk? Bareng dijupuk terus. Ya dia baca-baca apa guyon-guyon gitu terus. Ya terus kamu deh. Nah itu lucunya wali-wali yang temannya dia itu cara sekarang itu perjalanan 2 hari karena dulu udah ada mobil. Itu udah ada yang terlambat. Ya pas mau dimakamkan tuh pagi sudah di situ. Orang-orang kan jaga. Kamu kenapa tidak terlambat? Malamnya saya sudah diberitahu Allah kalau besoknya Imam Ghazali kabudut. Jadi segera terlambat yang podo wali ya. Jadi Imam Ghazali roh mati wis jo mending perjalanan menuju Imam itu. Jadi itu. Wah, ora kaya kowe. Ngaji ku prai lagi Gus Bak kabudut. Wah, seramutu. Ya, tapi di bangku itu nggak ora jelas, ora jelas pisan. Lah itu yang nggak terlambat karena malamnya itu ada yang mimpi Rasulullah itu kabudut. Padahal Rasulullah jelas tidak kabudut. Terus mereka mentawilkan ini maksudnya mesti Imam Syafi'i karena orang yang warasatul anbiya sinten Imam ada mimpi yang kelas ringan, mimpi Nabi Adam kabudut. Ya mesti mereka itu adalah cara nafsirkan itu tunggal, mesti Imam Syafi'i. Kan nggak mungkin Nabi Adam kabudut tafsir Mustafa mati kan nggak mungkin. Jadi terus malam itu langsung dua menuju sinten Imam Ghazali. Nah, pas Imam Ghazali ya mau persiapan apa nggih? Ya, sudah tidak terlambat sudah berangkat. Nah, saya kira terlambat yang mobilnya banter-banter. Itu telepon terus mobilnya nopo? Warga mayat mubang-mubang jadi akhirnya tidak terlambat. Berarti penting kolaborasi. Jadi Imam Syafi'i dulu tuh saya berpikir begitu. Mau soal akhirat itu tidak iso piye ning ngarepe Allah. Tetap hukum tertinggi nopo? Ternyata Imam Syafi'i secara vulgar ngendikan ngoten. Fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Andai kan engkau menyiksa saya dan saya masuk neraka, itu pun tidak menjadikan saya putus asa teng rahmate jeneng. Nah, karena sifat rahmane jenengan enggak bisa kalah oleh neraka. Mulane niku kalau saya dulu pernah juga dapat cerita itu di kitab-kitab. Ada seorang rajul itu yang di neraka. Itu dia tepiridan ya Hanan di dateng akeh welasi padahal neraka. Umumnya kejet-kejet dia tetep ya Hanan. Sampai malaikat itu takok. Wong kowe karuan disiksa isih muji ya Hanan den maksudnya. Wong kowe karuan disiksa isih muji Allah ya apa? Ya Hanan. Jawabe dene enak. Masih aku disiksa sifatnya Allah tetap ya Hanan. Zat pemberi maaf, zat yang kasihan, yang apa. Akhirnya malaikat itu matur Tuhan ya Allah. Padahal Allah tentu lebih tahu. Ada seorang rajul di kori jahanam yang telengen rokok. Dia itu muji-muji engkau ya Hanan ya Manan. Terus dari pengiran. Ya saya tidak tahu. Panjen tak tes. Dia ini seneng aku pas ning swarga pun neraka dia seneng. Terus rajul tak tahu, wah dia seneng banget. Akhirnya saya pengiran, ya wiridan di swarga. Itu saya harus betul baca kisahnya. Harus saya itu
Jangan sampailah sifat rahmane Allah, sifat pengampunannya Allah, pemaafnya Allah kalah oleh terornya setan bahwa kamu itu ahli neraka. Itu setan. Tetap sifat ampunannya Allah jauh lebih luas ketimbang yang kita bayang. Mulane bener Abu Nawas. Kula ngakoni Gusti Dunubi mislu ada di Romali dosa kula kaya jumlahe pasir sego. Tapi sepurane jenengan tetap lebih gede. Yang penting kalau aturakan jadi sampean penting saat ini sujud yang benar. Kau usahkan dongo, pokoknya sujud itu yang benar. Jadi mulai dari rambut kita, ya, organ kita, sampai Nabi ngendikan wa mukhi wa asbi. Nabi nyebut nganti apa wa asbi, mukh itu sumsum, wa asbi itu urat. Jadi Nabi itu kalau sujud itu sajadalaka wajhi wa basori wasam lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bi qaulihi wa quwwati fatabarakallahu ahsanul. Jadi sujud itu tadi Nabi nak sujud itu seru tenan. Zat yang mengatur mata, ngatur telinga, ngatur sistem organ tubuh. Syaqqa sam'ahu wa basar. Ora kok sujude sampean. Wah nak sujud dari donga mandi utangku akeh. Pangeran kon melok nyaur. Sing gadene BPKB sapa? Nengane ngelok-ngelokno sinten? Pangeran ono. Tapi ini demi saya badhe kaji. Iku ate melarat iku ora kaji, konaah. Ono. Mboten nanti keberkasi nggih monggo tapi urutane wong melarat iku badhe napa? Nah, ambil sabar. Muhammad ini tenan, moto hadis iki medeni tapi sampean mau ane Imam Syafi'i mawon. Jadi Imam Syafi'i kula nganti tak apal loh. Jadi sing kula mengenang tenan itu beliau secara vulgar, secara jelas fa'in tantakim minni falastu napa biayisin. Andai kan kau menyiksa aku pun saya ini tidak akan putus asa. Wa in dakhalat nafsi bi jurmin napa jannah. Ini kula donga kersane jenengan menjaga rojak harapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pun jenengan ngantel kula. Kita memang ingin sekali meninggalkan dosa kesalahan, tapi sing pun jenengan harus yakin ditobati dan ingin sekali dekat dengan Allah Subhanahu wa taala.